Käes on selle kirikuaasta lõpp, on Kristuse ootamise aeg, valvamise aeg. Esimesel sajandil elanud apostel Paulus, kui kristlased ootasid Kristuse tagasi tulemist veel oma eluajal. Kristlased tekkis küsimus, kas need, kes on juba surnud, ei näegi Kristuse tagasi tulemist. Paulus selgitab neile, kui me usume, et Kristus on surnud ja üles tõusnud, siis me usume ka, et Jumal viib temaga kaasa need, kes on surnud usklikuna. Seda me ütleme Issanda sõnadega, et meie, kes oleme elavad Issanda tagasi tuleku ajani, ei jõua ette neist, kes on surmaunne suikunud. Kristuses surnud tõusevad üles esmalt, seejärel tõmmatakse ka meid üle ellu jäänud koos nendega, pilvedes üles õhuvalda kohtuma Issandaga. Siis saame alati olla koos temaga. Nende sõnadega julgustage üksteist. Paulus räägib surnuist kui unne suikunuist, kes Kristuse tagasi tulemisel ülesse äratatakse. Kristlastel on oma lähedaste, vendade ja õdede surmakorral kurb meel, kuid kuna neil on lootus kohtuda nendega Kristuse tagasi tulemisel, siis on kristlase kurbus midagi muud kui paganate meeleheide. Teisel sajandil elanud kristlane Aristes kirjutab kristlaste leinast järgmiselt. Ja kui mõni nende seas elav õige siit ilmast lahkub, siis nad rõõmustavad ja tänavad Jumalat ja saadavad surnu keha otse kui asuks ta teele ühest paigast teise, mis on lähedal. Kristlaste kindluse põhjus on selles, mida Jumal on teinud Kristuse surmas ja üles tõusmises. Paulus hoiatab kristlasi olema valvsad, sest keegi ei tea, millal Kristus laskub taevast peaingli hääle ja Jumala pasunalli saatel maale. Te olete saanud teada Jumala sõna, te ei ole enam pimedad. Seepärast ei saabu Jumala päev teile ootamatult, kui te olete puhtad. Esimese sajandi Rooma impeeriumi, eriti Kreeka elu, märgatav joon oli kõlbluse eiramine. Levinud oli mitme jumaluse teenimine. Kristlased elasid maailmas, kus kõlbluse eiramine oli elu tavaline osa. Kristlased keeldusid omaks võtma oma kaasa ja ühiskonna kombeid. Neid eristas toonasest ühiskonnast eeskätt kaks omadust. Nende elu puhtus ja armastus, kuidas nad omavahel suhtlesid. Paulus rõhutab siinjuures eriti venna armastust, mis erineb agape armastusest. See tähendab armastusest kõigi vastu. Kristlane peab armastust osutama kõigile inimestele sõltumata sellest, kas nad on teinud head või hoopis halba. Kuid samuti peaks osutama erilist venna armastust neile, kes on liidetud temaga usu perekonda. Kristlastena peaksime mõtlema venna armastuse tähtsusele oluliselt rohkem, kui seda seni oleme teinud. Pauluse hoiatus kristlastele olema valvsad, sest keegi ei tea, millal Kristus laskub taevast peaingli hääle ja Jumala pasunaheli saatel maale, on ka täna kõnekas. Matteuse evangeeliumis on tähendus sõna 10 neitsist.
10 neitsid tahtsid kohtuda peigmehega, kuid ainult 5 kohtusid temaga. Küsime, mille poolest erinesid 5 arukamat neitsid teistest? Nad erinesid selle poolest, et neil oli varutud ja kohtumiseks kaasa võetud õli lambi jaoks, et lambis valgus süüdata. Nad olid valmis peigmehe vastuvõtuks. 5 rumalabat neitsid olid oma olemuselt sarnased 5 arukamaga, kuid neil oli siiski üks oluline erinevus. Nad ei olnud varunud õli. Tänapäeval käivad osa inimesi kirikus, loevad piiblit, annetavad vaestele, kuid ei ole oma südamesse vastu võtnud Jeesust Kristust. Nad ei ole valmis taevariiki minekuks. Me võime öelda, et need inimesed on 5 rumala neitsi sarnased. Meie süda on nagu õlianum õliga. Kui selles on usk, et Jeesus Kristus on meie isiklik päästja, kes oma surma läbi võttis oma peale meie patud ja ülestõusmisega avas meile tee taevariiki, siis me saame tema taastulemisel temaga kohtuda. Aga meie, kes me oleme päevalapsed, olgem kained, rõivastatud usu ja armastuse kaitserüüga ning päästelootuse kiivriga, sest Jumal ei ole meid asetanud viha alla, vaid pääste saamiseks meie Issanda Jeesuse Kristuse läbi, kes meie eest on surnud, et meie, kes me oleme ärkvel või magame, üheskoos temaga elaksime. Apostel kirjutab siin meist, kristlastest. Me oleme päevalapsed. Me oleme kutsutud ja oleme tulnud Jumala sõna juurde. Usu oleme oma südamesse lasknud. Jumala armastuse kaitserüü on meie peal ning tema päästelootus on meiega. Me oleme õnnelikud. Aga kas me oleme valmis ootamatuks olukorraks? Kui mingi ootamatu teade või sündmus on meid tabanud, mida me teeme, kuidas me reageerime? Issanda päev tuleb kui varas öösel. Kas see tähendab seda, et oodatud päev tuleb siis, kui me rahulikult magame ja pole võimelised seda sündmust kuidagi takistama või ära hoidma? Me oleme kindlad, et kõik on hästi ja meid midagi ei ohusta. Juhtub aga meie jaoks ootamatu ja vapustav. Mis just juhtub, seda ei oska ette kujutadagi. Ka kaua võib olla magamata. Väsinuna ei saame oma igapäevast tööd hästi teha. Oluline on, et me oleksime vaimselt ärkvel ja elaksime Kristuses. Sel nädalal on kirikuaasta eelviimane pühapäev ja selle teemaks on valvamine, mis rõhutab kirikuaasta lõpul vaimulikku valvamist ja Kristuse tagasituleku ootust. Küllalt sageli võib juhtuda, et elame vaid tänases päevas, ega oska vaadata kaugemasse tulevikku. Inimene koduneb kergesti selle maailmaga ja unustab, et ta ei ela siin jäädavalt. Selle elu järel peame kõik seisma Jumala ees ja andma aru oma elust. Meil kõigil on omad harjumused. Harjumusi muuta ja rutiinist välja tulla on raske. Ootamatu olukord võib meilt seda ka nõuda. Selleks peame aga olema valmis, sest hädaolukorras ei saa toimida nii, nagu poleks midagi erilist juhtunud. Kiirustame oma igapäevaste tegevuste juurde ja jätame näiteks hädasolijale abi andmata.
Meid on hoiatatud valvama ja panema tähele meie ümber toimuvaid sündmusi. Kui me seda ei tee ja oleme ainult ise endale keskendunud, võime õige aja maha magada ja Kristus läheb meist märkamatult mööda. Oleme Jumala lapsed ja oleme kutsutud olema ka temaga osaduses. See tähendab Jumalaga koostööks. Ei usu, et Jumal tahab endale väsinud ja välja puhkamata teenijaid. Selles tekstis on keskpunktiks Jumala suhe, mis meil on antud pühavaimu juhatamise kaudu. Siin on ära toodud varustus, mis meile Jumala sõdurina on antud. Meie suhe Jumalaga väljendub kaasinimeste või siis ligimese teenimises, Jumala kiitmises, tänamises, palves seismises, temaga koostöö tegemises, sõna kuulutamises sellisel moel, kuidas keegi on kutsutud. Issanda tulemise ootus motiveeris algkristlasi tegutsema kogudusest välja poole. Nad ei levitanud usku mitte sellepärast, et vajasid rohkem liikmeid koguduse eelarve tasakaalustamiseks või kiriku tühjade pinkide täitmiseks, vaid sellepärast, et Kristuse tulemise päev oli lähedal, peaaegu nurga taga. Neid kannustas tagant selge arusaam, et iga päev võib olla ajastu lõpuks, päevaks, kus Issand tuleb kohut mõistma elavate ja surnute üle. Kui meile tõesti läheb korda Issanda tulek ja oleme tema ustavad järgijad, siis päev, mida ootame, saab olema rõõmu ja pääste päevaks. See saab olema täideminemise päevaks, kus kõik see, mida Kristus ristisurmas kätte võitis, lõpuks meile ka osaks saab. See on päev, kus kõik pisarad me silmist ära pühitakse, kus võitja Kristus lõpetab sõjad ja vägivalla, haigused ja surma, kus kõik see, mida usust tunnetasime, saab silmale nähtavaks. See on päev, kus võtame vastu oma uue hävimatu pale ja leiame igavese varjupaiga Jumala armastuses. Ma usun, et siin on, mille nimel elada ja ustava sulasena valvata, et majapidamises oleks kõik korras. Aamen.